Zengin milliy asabalığımıznı toplağan, saqlağan ve propaganda etken Qırımtatar sanatlar müzeyi yaş nesil vekilleri içün faydalı lektsiyalar keçirmekni ananege çevirdi. Ayda eki kere müzey hadimleri çeşit mevzuda malümat azırlap, diñleyicilerni davet eteler. Bugün diñleyiciler sırasında Qardaşlıq gençler teşkilâtınıñ azaları bar edi. Tafsilâtlıca levhamızda. Medeniy ocaq vazifesini eda etken Qırımtatar sanat müzeyi yaş nesil vekillerini öz seyircileri sırasında sıqça körmek niyeti ile olar içün faydalı lektsiyalar azırlay. Endi an-anege çevirilgen bu tedbir, adet üzre, müzey tarafından azırlanğan sergilerni közetmeknen başlay. Al-azırda müzeyde milliy nağış ile bezetilgen urba, divar bez, kise, fesler, çeşit çalğı aletleri, savutlardan ibaret olğan İlham çoqrağı ve klassik kompozitorımız Yaya Şerfedinovnıñ 120 yıllığına bağışlanğan sergiler çalışmaqta. Bugün müzeyde ulu mütefekkir İsmail Gasprinskiy tarafından çıqarılğan Terciman gazetanıñ keçmişinen bağlı lektsiyanıñ diñleyicileri, Qardaşlıq yaşlar teşkilâtınıñ azaları ve diger gençler böyle tedbirlerniñ emiyetini açıqladılar. Bu pek kerekli şeyler, çünki biz, yaş adamlar, çoq şeylerni biz bilmeyik, e bu Bu toplaşuvlar bizge yardım eteler. Biz çoqça öz milletimizi bilmege tırışamız, isteymiz, i bu bizge yardım ete, böyle toplaşuvlar. Müzey hadimi Şefiqa Abduramanova teşkil etken lektsiya büyük meraqnen qabul etildi. Umumen, müzeyciler lektsiyanıñ mevzusına büyük emiyet bergenlerini açıqlap, bu yönelişteki faaliyetni devam etmelimiz, dediler. Müzeyge çoq seyircilerni davet etemiz. Aslı da, aytmağa isteyim, şimdi bizim yaşlarımıznıñ maşallası bar, pek meraqlanarlar ve pek çoq keleler. Böyle lektsiyalar daa çoq bizim yaşlarımıznıñ bilgisini çoqlaştıracaq ve olarnıñ kelecegine hızmet etecek. Müzey memuriyeti lektsion çalışmalarnı ayda eki kere teşkil etmelimiz. Biz toplağan malümat milletimizniñ zengin asabalığıdır, o mutlaqa açıqlanıp, yaş nesilge yetkizmeli, deyler. Zure Pinka, Alişer Alimov haberler içün.